Mae cenedlaetholdeb yn eideoleg gwleidyddol arbennig o ddylanwadol, a'n wir felly dadlau fod e wedi siapio'r byd modern. Ond y dylanwad hwn, mae yna nifer o ysgolheigion sy'n astudio gwleidyddiaeth wedi dadlau na ddylen ni drin cenedlaetholdeb fel eideoleg gwleidyddol go iawn. Wrth awgrymu bod cenedlaetholdeb ddim yn eideoleg gwleidyddol go iawn, yr hyn mae bobl yn ei awgrymu yw fod e ddim yn gorff o syniadau y gallwn ni gosod ar yr un gwastad â rhyddfrydiaeth, sosialaeth neu geidwadaeth. Enghraifft, yn ôl Benedict Anderson, un o'r arbenigwyr mwyaf y maes astudiaethau cenedlaetholdeb, emosiwn yw cenedlaetholdeb yn hytrach na eideoleg gwleidyddol yn yr iawn ryw. Ond i ba raddau, mae yna sail go iawn i'r dadleuon hyn. Mae un o'r atebion gorau i'r cwestiwn hwn yw ganfod yng ngwaith Michael Frieden, ac yn arbennig yn ei erthygl bwysig, Is Nationalism a Distinct Ideology? Yn yr erthygl yma, mae Frieden yn gwahaniaethu rhwng eideoleg drwchus a eideoleg denau. Ar y naill llaw, mae eideoleg drwchus yn gorff o syniadau sy'n cynnig arweiniad reit gynhwysfawr i ni a'r sut i ymdrin ar math o gwestiynau economaidd a gwleidyddol sy'n angen ymdrin ar hwy wrth feddwl am sut i drefnu cymdeithas ddelfrydol. Enghraifft, cwestiynau ymwneud â sut dylai'r Llywodraeth reoli'r economi, faint o drethu y dylid codi gan ei dinasyddion, hefyd pa fath o hawliau y dylid dinasyddion unigol feddi arnyn nhw. Ar y llaw arall, mae eideoleg denau yn gorff o syniadau llawer mwy cyfyngedig sy'n canolbwyntio ar un neu ddau o gwestiynau penodol a ddim yn mynd ati geisio cynnig amlinelliad cynhwysfawr i ni ar sut dylid trefnu cymdeithas. O sefydlu'r rhaniad yma rhwng eideoleg denau a eideoleg drwchus, mae Frieden wedyn yn dod i'r casgliad, mae fel eideoleg denau dylen ni ddehongli cenedlaetholdeb. A mae hyn yn deillio o'r ffaith fod cenedlaetholdeb yn y bôn yn gorff o syniadau sydd dim ond yn cynnig arweiniad i ni mewn perthynas â un mater penodol, sef ble dylen ni dynnu ffiniau'r gymuned wleidyddol. Ac wrth gwrs, y farn gyffredinol ymhlith cenedlaetholwyr yw y dylai ffiniau'r gymuned wleidyddol gydredeg gyda ffiniau'r genedl. Ond, dyw cenedlaetholdeb ddim yn gwneud llawer mwy na hynny. Dyw cenedlaetholdeb yn ei hun ddim yn cynnig arweiniad i ni mewn perthynas â cwestiynau economaidd, enghraifft sut neu baraddau dylai'r wladwriaeth gynnig help i'r tlawd neu'r anghennus. Mae eideolegau eraill, enghraifft rhyddfrydiaeth, sosialaeth a cheidwadaeth yn tueddu i wneud hynny, ond dyw cenedlaetholdeb ddim yn gwneud. Yn hytrach, canolbwyntio ar y cwestiwn penodol yna mae cenedlaetholdeb, sef ble dylid tynnu ffiniau'r gymuned wleidyddol. O gynlyniad, gallwn ni ddim trin a trafod cenedlaetholdeb fel eideoleg drwchus yn yr un ffordd â rhai o'r eideolegau eraill ydyn ni'n tueddu i'w astudio. Dyw dweud hyn ddim yn feirniadaeth o genedlaetholdeb yn ei hawl ei hunan, yn hytrach mae'n gydnabyddiaeth o'i hyd a'i ledau fel corff o syniadau gwleidyddol. Ac yn y pen draw, yr amrywiaeth yma sy'n egluro pam bod cenedlaetholdeb dros y blynyddoedd wedi cael ei gysylltu gyda gymaint o safbwyntiau a mudiadau gwleidyddol gwahanol, a bod cenedlaetholdeb wedi cynnwys gymaint o gyferbyniadau. O genedlaetholwyr yn arddel safbwyntiau blaengar i rei adweithiol, rhai rhyddfreiniol i orthrymol, rhai democratedd i awdurdodaidd, a rhai aden chwith i aden dde.